Nikita Mirzani mantap coret nama Loli dari kakak. Pastikan sang anak tak akan mendapat warisan dan semua asuransi. Hubungan Nikita Mirzani dengan putri sulungnya Loli kini semakin memilukan. Pasalnya Nikita Mirzani memutuskan mencoret nama Loli dari kartu keluarga. Dikutip dari akun Instagramnya 1akuraa pada Rabu, 22 November 2023, Loli menulis panjang lebar soal isi hatinya terkait sikap Nikita Mirzani. Mengaku sudah meminta maaf kepada ibunya, Loli ikhlas namanya dihapus dari kakak, ahli waris hingga asuransi. Walau sudah dihapus, namun ada hal yang tidak bisa diubah oleh Nikita Mirzani yakni kenyataan bahwa Loli adalah darah gadingnya. Ya dijalanin saja di belakang layar aku udah sempat meminta maaf beberapa kali, tapi emang beliau saya yang udah cut off, tidak mau lagi. Anak sulung Nikita Mirzani ini kembali meminta maaf atas kesalahannya yang tidak menuruti keinginan ibunya. Kini Loli pun pasrah dengan keputusan sang ibu. Terakhir, Loli pun mendoakan Nikita Mirzani agar selalu sehat, bahagia dan banyak rezeki. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.